Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav siv sij hawm coj los tham ob peb lo lus rau peb mloog. Muaj ntsiab lus hu hais tias hu xov tooj hauv Messenger. Nim no peb sawv daws siv Facebook ntau heev thiab peb siv Messenger coob coob leej coj los sib nug moo, coj los sib tham ua phooj ua ywg ua nkauj ua nraug li lawm na. Vim yog li ntawd no ces kuv yuav tham me ntsis txog rau ntawm qhov Messenger uas peb sawv daws siv siv los no. Kuv tham no tej zaum yuav sab zog rau tej tug uas nws twb ho tau muaj li ntawd los tshwm sim li ntawd rau nws, tiam sis thov txim rau koj thiab na. Ua li hais tsis raug yus ces kuj tsis mob los cas, ho yog raug yus lawm no ces kuj mob siab kawg thiab. Tiam sis muab xav dav dav hais tias qhov no yog ib qho uas tham txog kom yus ho xav kom tshwm uas los yog kom dav zog thiab. Qhov twg ho txaus kho txaus pauv no los ho pauv, ho tsis txaus no los tsis ua li cas na, tiam sis kom yus ho hnov txog thiab xwb. Ces kuv tham no mas yog rau ntawm kuv tus kheej thiab qhov kuv ntsib los thiab tau pom dua los lawm xwb os, kuv ho tsis paub rau lwm leej lwm tus thiab na. Muaj ib co phooj ywg uas nws nyuam qhuav los nrog yus ntaus ua phooj ywg hauv Facebook, ces nws los sau ntawv rau yus uas los yog los rau hauv Messenger ces nws hu tuaj rau yus. Tej co yus twb tsis tau sib noog moo tej ntawd uas los yog sau ntawv, sib noog kom paub npe los ub no tej ntawd li, tiam sis nws pheej hu xov tooj tas zog tas zog xwb. Li ntawd no ces yus tus kheej no los vim hais tias yus kuj tsis khoom thiab, yus lub sij hawm no los nws kuj tseem ceeb thiab. Yog ib tug neeg yus twb tsis paub, tej co mas nws twb tsis tso nws daim duab rau thiab, xyov nws yog neeg los xyov nws yog dab tsi na, ces nws pheej hu tas zog tuaj rau yus xwb. Yus kuj tsis xav muab yus lub sij hawm coj mus teb nws tsab xov tooj los mus nrog nws tham. Vim hais tias yus twb tsis paub nws thiab, tus neeg los yus twb tsis pom hais tias yog neeg los xyov yog dab tsi thiab no na. Ces vim yog li ntawd no ces ho tsis teb nej no los txhob xav li cas, ho yog yus cia li pheej hu mus xwb no luag tsis teb yus no los yus kuj txhob xav li cas thiab na. Vim hais tias lub sij hawm nws muaj nws tseem ceeb heev. Yog luag tsis paub yus, yus tsis paub luag no los luag kuj ho tsis xav muab coj los siv rau yus thiab. Qhov tsawg kawg nkaus no los ua li hais yuav tsum tau noog kom paub npe, paub xeem, nyob qhov twg tej ntawd puas noj qab nyob zoo. Nrog luag sau ntawv mus rau luag hais tias seb luag puas khoom nrog yus tham, yus mam li ho hu mus los kuj tsis lig npaum li cas na, mas tham los yeej tsis lig li cas. Ua li hais tej zaum tej lub sij hawm yog yus kuj tsis khoom tham, ces yus kuj tsis khoom tham thiab. Ho tej lub sij hawm tej zaum yus muaj ntau yam ntxhov siab los nyuaj siab los, los yog tej zaum yus tsis xav nrog leej twg tham lus kiag li xwb, nws cia li hu tuaj lub sij hawm ntawd yus tsis txais no los ua li hais tej zaum nws twb ho chim chim siab lawm thiab, tiam sis yus tus kheej no los yus twb ho tsis xav tham thiab no na. Li ntawd nws yeej muaj tej sij hawm mus raws li ntawd os. Muaj cov phooj ywg uas nws cia li hu kiag tuaj xwb na, no ces ua li hais tej tug uas yus twb tsis tau paub nws dua no ces yus kuj ho tsis xav txais nws tsab xov tooj thiab vim hais tias yus tsis muaj sij hawm coj los nrog nws tham thiab. Ho tej zaum tej co uas twb yog yus cov phooj ywg uas yus twb ho sib sau ntawv sib paub ntawd lawm no los nws cia li hu kiag tuaj xwb no los ua li hais ib mas tej zaum yus tsis khoom, ob no mas tej zaum txog tej lub sij hawm uas yus twb ho tsis xav tham lus ntawd thiab no ces yus thiaj li ho tsis txais nws tsab foos thiab no na. Ho tej zaum tej co nws hu tuaj na, nws hu tuaj yus muaj hauj lwm tej ntawd yus tsis khoom ces yus muab nws kaw na, khwb na, no ces zoo nkaus li nws chim siab, ua li hais yog ib tug khwb rau yus no nws yus yeej chim siab thiab os. Tiam sis koj yuav tsum muab xav hais tias luag khwb yus vim hais tias ib los yog qhov loj tej zaum lawv tsis khoom na, tej zaum lawv tsis khoom lub sij hawm ntawd luag thiaj tsis teb koj. Vim yog li ntawd no ces koj txhob hu ntxiv los. Yog li twb khwb koj lawm no koj chim koj tseem pheej hu pheej hu no ces tus uas nws hu tuaj rau yus no ces yus twb tsis khoom yus thiaj li khwb lawm. Tiam sis nws pheej hu pheej hu tuaj ces zoo nkaus li yog nws kuas yus lawm xwb na. Vim txhais tias yog yus muaj hauj lwm tej ntawd es yus ntsib neeg los yus nrog neeg tham tej ntawd na, nws pheej hu tuaj no ces thaum no ces yus npau taws rau nws lawm, yus chim rau nws lawm na. Vim yog li ntawd no ces tsis yog hais tias kuv khwb koj xwb, kuv chim txog qhov uas chim heev rau koj ntawd ces tej zaum kuv tseem block koj lawm thiab na. Vim yog li ntawd no qhov uas sib hu xov tooj sib tham no, koj yuav tsum saib tus tod kom muaj nqis, uas los yog Meskas hais tias kom respect tus neeg tod thiab. Koj hu mus rau luag no los luag muaj sij hawm luag thiaj li muab lub sij hawm coj los nrog koj tham. Luag tsis muaj sij hawm los yog luag ho tsis xav tham xwb no los lub sij hawm ntawd koj tham los kuj tsis zoo dab tsi thiab na. Ces kom nej thiaj li ho xav mus kom dav li ntawd thiab. Ua li hais yog luag nyem khwb nyem khwb lawm no ces tsis txhob npau taws npau taws es hu ntxiv hu ntxiv na. Thaum ntawd ces luag npau taws rau yus lawm thiab os. Thaum luag khwb yus lawm no ces yus tsum xav hais tias lub sij hawm no tsis zoo tham, luag thiaj li khwb yus no na. Ces yus tsis txhob hu ntxiv lawm, tos kom lwm lub sij hawm zoo sij hawm mam li hu dua, mam li noog dua. Tiam sis qhov zoo tiag na, ua li hais qhov respect ib tug neeg los yog saib taus tus neeg uas yus yuav hu mus rau ntawd na, koj sau ntawv noog hais tias koj puas khoom, koj puas muaj sij hawm nrog kuv tham. Yog luag hais tias kuv khoom kawg mas hu tuaj los yog kuv hu koj mas tham no ces koj tham no los nws thiaj li muaj nqis thiab nws thiaj li muaj lub sij hawm los nrog koj tham thiab no na. Li ntawd no ces ob tog thiaj li zoo siab tib yam. Ho yog luag ho tsis khoom no los luag kuj qhia rau yus tias tsis khoom no los kuj txhob chim thiab vim tias luag tsis khoom. Ho tej zaum luag hais tias luag tsis khoom no los tej zaum luag kuj tsis xav tham lub sij hawm ntawd, tsis xav nrog leej twg tham, ces luag hais li ntawd no los yus yuav tsum respect uas los yog yus yuav tsum nav thwm luag lo lus ntawd ces cia lwm lub sij hawm mam li tham dua no na. Vim yog li ntawd no ces thiaj li ho hais hais tias yav qub qub mas ntshe tej zaum yus pheej hu li ntawd xwb los tej zaum yeej muaj cov txais thiab cov nrog yus tham thiab. Kuv li tej zaum tej lub sij hawm kuv muaj muaj sij hawm kuv tsis muaj pheej yug hu rau kuv los yog nrog kuv tham ntawd es kuv ho xav nrog pheej yug tham xwb, leej twg cia li hu tuaj xwb los kuv yeej txais thiab na, kuv nrog nws tham thiab. Tiam sis thaum uas kuv tsis khoom los yog thaum uas kuv lub sij hawm nws tseem ceeb heev rau kuv ntawd lawm, yog leej twg lam tau lam hu rau kuv, kuv kuj tsis tshua txais thiab, kuv kuj tsis tshua muab kuv lub sij hawm mus nrog nws tham thiab. Vim yog hais tias ib tug neeg yog yus tsis tau sib paub na, tab tseem npe xwb los tsis tau paub, twb tsis paub hais tias koj nyob qhov twg, koj yog xeem dab tsi, yus mam li xeem teb, yus mam li xeem tham. Ua li hais yog yus tib yog nkauj yog nus xwb no los kuj zoo zoo thiab, tiam sis li ntawd no ces nws kuj xiam xiam lub me sij hawm lawm thiab. Uas yus tias nrog tham ib zaug no los tsuas yog nkauj muam nrog nus xwb. Ho tej co no los ua li hais yog koj nrog nws tham es nws sib raug siab sib nkag siab ntawd es koj tham mus los lom zem thiab zoo no ces zoo nkaus li koj tsis xav hais tias koj lub sij hawm ntawd nws xiam no na. Uas los yog tej tug uas koj tham es koj muaj muaj siab rau nws lawm na, no ces zoo nkaus li koj lub sij hawm tsis xiam. Ho yog koj tham tham mus yus muaj muaj siab rau nws no los nws tsis muaj siab rau yus ces koj tham tib zaug ntawd xwb ces nws cia li tso tseg lawm no ces kuj ua rau yus thaum li ntawd ces yus muab xav los ces yus kuj chim chim siab khuv khuv xim yus lub me sij hawm thiab tias, o, ua cas kuv tseem muab 20 30 nas this no ib xuab moos no coj los nrog koj tham, xiam kuv lub sij hawm no, tsis muaj dab tsi tseem ceeb tshwm sim tawm los li no na. Ces nws muaj ob peb yam no tshwm sim thiab muaj ob peb yam no los thiab, tiam sis hais mus hais los qhov tseem ceeb tshaj plaws tias yog yus yuav hu rau ib tug neeg, yus yuav tsum nav thwm nws lub sij hawm, nav thwm tus neeg ntawd thiab. Yus yuav tsum nug yog luag khoom yus mam li hu rau, yog luag tsis khoom no los tsis ua cas, tseem tshuav lwm lub sij hawm mam li hu dua. Ib tug neeg uas koj yuav nrog luag tham no mas yuav tsum swm, qhov swm no mas yuav tsum paub npe. Tej zaum koj twb sau ntawv mus los twb sib paub sib swm lawm, koj hu tham luag thiaj li paub nrog yus tham thiab luag thiaj li muab luag lub sij hawm los nrog koj tham. Koj los tib yam nkaus, koj nrog nws tham lawm koj thiaj li paub tham thiab koj thiaj li muab koj lub sij hawm nrog nws tham thiab no na. Ces qhov peb tham hauv xov tooj no mas peb siv npaum li no no ces nws yuav zoo tshaj zoo dua rau txhua txhua leej txhua tus. Tus uas nws hu tuaj los kuj zoo rau nws, ho tus uas yus ho tham no los yus ho txais nws tsab xov tooj thiab ces thiaj tsis muaj kev sib chim na. Ob leeg zoo zoo siab tham no los nws thiaj li muaj nqis thiab thiaj li ho mus tau thiab no na. Ces kuv tham me ntsis li no xwb, tham mus tham los los tsuas yog rov qab los poob tib qho no xwb ces zoo siab ua tsaug uas nej sawv daws ho los mloog kuv tham ob peb lo lus no thiab ces peb mam li rov qab sib ntsib dua. Pab nias qhov subscribe los los yog ho tiv tas thiab ho pab nias lub tswb rau kuv na. Ua tsaug rau qhov koj txhawb nqa thiab ho pab kuv os.